Cenkâverler ATO keçirilmesi zonasında tarik etici ateşni açmağa devam ete. ATO ştabında bildirilgeni kibi, keçken kün devamında Donetsk yönelişinde vaziyet ğayet kergin edi. Mında yarı geceden soñ işğalciler granata atıcılardan Avdeyevka sanayı zonası ve Butovka ocağı yanında yerleşken ukrain mevzimlerine ateş açqan edi. Zaytsevo ve Kamenka yanında ise hafif silâ ve büyük kalibrli pulemötlarnı qullandılar. Mariupol yönelişinde ise Vodânoye civarında ücümlerniñ keçirilmesi qayd etildi. Mında cinayetçiler üç kere ATO küçlerine büyük kalibrli pulemötlardan ateş açtı. Lugansk yönelişinde ise vaziyet tınç edi. Загалом від початку доби Umumen künniñ başlanılmasından qanunsız silâlı teşkilâtlar ATO küçlerine 19 kere ateş açtı. Atışlarnıñ çoqusı qısqa müddetli ve tarik etici edi. Ukrain askerleri arasında telef yoq. Hizb ut-Tahrir işiniñ beş iştirakçisi apiste qalır. Qırımnıñ işğalci Yuqarı mahkemesi taqip etilgen qırımtatarlarnıñ aps müddetiniñ uzattırılmasına şikâyet arizasını red etti. Qırım musulmanlarını Rusiyede terroristik olıp sayğan Hizb ut-Tahrir islâm teşkilâtınen alâqaları olğanında qabaatlaylar. 2016 senesi oktâbr ayında keçirilgen tintüvlerden soñ apiske tüştiler. İmaye taqiplerniñ siyasiy olğanını qayd etti. Rusiyede qanunsızca mahküm etilgen qırımlı Ruslan Zeytullayevniñ Kremlge basqı köstermek ricası ile mektübini BMT baş kâtibine yolladılar. Bunı teşkilât yanındaki Ukraina daimiy temsilciginde bildireler. Siyasiy mabüs Rusiyege ukrainlerni azat etmekni mecbur etmek içün bütün zaruriy işlerni yapmağa çağıra ve qırımtatarlarnıñ aqlarını saqlamaq. İyülniñ 27-sinde Rusiye Yuqarı mahkemesi Hizb ut-Tahrir işi boyunca keçken Ruslan Zeytullayevni 15 yıllıq aps cezasına mahküm etti. Ukraina Tış işler nazirligi bunı insan aqlarınıñ bozuluvı ve siyasiy ayırımlarnıñ aski olaraq adlay. Rusiye nizam qoruyıcıları işğal etilgen Qırımda tutıp qapatılğanlarnı aqım ile qıynay. Bunı uquq qoruyıcılar bildire. İnsan aqları boyunca Qırım kontakt gruppası qayd etkeni kibi, FSB hızmetçileri Novoklönovo köyünde yaşağan ağa-qardaşnı horladı. Olarnıñ evinde avgustnıñ onunda işğalciler tintüvni keçirdi. Bundan soñ olarnı tutıp aldılar, qıynadı, qorquzdılar. Zarar körgenlerden biri aytqanı kibi, olarnı iz qaldırmayıp, köteklediler. Uquq qoruyıcı Tamila Taşeva UATV telekanalına bildirgenine binaen, Qırımda ceryan zulumları birinci kere etilmey. Последние задержанные 10 августа. Avgustnıñ onunda tutıp alınğanlar qırımtatarlar degil. Bir qaç yıl evelsi Qırımğa yaşamaq ve çalışmaq içün kelgen Qırım musulmanlardır. Olarnı ceryan ile qıynadılar. Aqiqaten ise insanlarğa nisbeten zulumlar defalarca qullanıla. Rusiye Federatsiyasınıñ mabüs ya da esir tutulğan insanlarğa nisbeten daimiy sürette qullanğan ameliyatıdır. İşğal etilgen Qırımda Keriç boğazındaki köpürniñ demiryol kemeriniñ quruvı başlandı. Qurucılar onı yalıdama tiremelerge yükledi. Bunı coşqunlıqnen Rusiye matbuat vastaları bildire. Avgustnıñ 28-inden işğalciler Keriç boğazında gemilerniñ qatnavını 72 saatke yasaqladı. Bu sıñırlavlar deñiz aqqı boyunca BMT beyannamesine ters kele, deyler vaqtınca işğal etilgen territoriyalarnıñ meselelerinden Ukraina nazirliginde. İşğalcilerniñ qurğan köprü Ukraina Saq limanlarını okean gemilerinden keser. Gemilerniñ ölçülerine ait yañı talaplarğa keçken sene Mariupol limanına kirgen 144 gemi uymaycaq. Gemilerniñ umumiy miqdarından 23 faizdir. Bunıñ ile limannıñ yük qayta işlevleriniñ 43 faizi Panamaxlarnıñ payına kele. Вона порушує е, всі можливі Rusiye bütün halqara senetlerini boza. BMT beyannamesinden başlap deñiz aqqı boyunca beyannamege qadar Rusiye Federatsiyasınıñ bu qararında yañı bir şey körmeyim. Çünki bu halqara uquqqa riayet etmegen ve onı qaba sürette bozğan tecavuz memleketniñ areketidir. Menimce ilk evelâ Rusiyege basqı alâqasını tar etmek kerekmiz. Keriç boğazınıñ qapatılmasına ait bütün delillerni toplap halqara mahkemeler içün uquqiy negizni teşkil etmelimiz. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ malümatına köre, dünyanıñ qararnen 90 memleketinde soñki 37 yıl içinde 50 biñ insan belgisiz ğayıp oldı. Bu insanlarnı ya tutıp esir eteler, ya da apislerge ata ve hırsızlaylar. Evel bu kibi cinayetlerni diktator rejimleri ete edi. Bugün ise sıqı allarda siyasiy basqı vastasıdır. Ми е, говоримо про насильницькі Bu adiselerge devlet akimiyeti organlarınıñ alâqası bar olğanını bilgende ya da bu işlerniñ semereli taqiqatı olmağanda zorbalıqnen tutıp alınğanları aqqında aytamız. Ukraina insanlarınıñ zorbalıqnen ğayıp oluvına Rusiye istilâsınıñ başlanmasından soñ rastkeldi. Qırımda Kreml işğali devamında 44 vatandaş ğayıp oldı, 17si azat etildi, altısı cansız alda tapıldı, daa 18 insannıñ taqdiri belgisizdir. Uquq qoruyıcılarnıñ bergen delillerine binaen, böyle 38 vaqiada cinayetlerge Kreml akimiyetiniñ alâqası bar. Ті, хто Öz vatanperver nazarını bildirgenler, şu sırada içtimaiy ağlarda da telüke altındadır. Bunıñ ile Maydan narazılıqlarınıñ faal iştirakçileri, ATO zonasında askerlerge yardım etken göñülliler ve, elbette ki, ukrain mahsus hızmetleriniñ hadimleri, ATO iştirakçileri, arbiyler ve olarnıñ qorantaları. Faqat ukrainlerniñ ğayıp oluvı tek Qırımda qayd etilmey de, Kreml mahsus hızmetleri ukrainlerni Rusiye ya da qomşu devletlerge çağırıp, aldatıp, qolğa tüşüre. Anda sahte qabaatlar esasında olarnı tutıp alalar. Böyleliknen, 19 yaşında Pavel Grib ğayıp oldı. Aqrusiyege qıznen körüşmek içün keldi ve anda ğayıp oldı. Oğlannıñ Rusiyeniñ bir de bir SİZOsında bulunğanı tahmin etile. Особисті Mahsus hızmetler insanlarnıñ nasıldır bir şahsiy munasebet ve menfaatlarını qullana bile. Şimdi pek aktual bir şeydir. Shemaları çeşit türlü ola. Atta böyle vaqialarnıñ Ukraina territoriyasında bile olması mümkün. Ukrainlerniñ taqibi ve olarğa qarşı Federatsiya mahsus hızmetleri tarafından işlerniñ qalp etilmesi Ğarp 2017 rus-aqrus arbiy talimleriniñ arfesinde daa da artacaq, dey ekspertler. Території Білорусі йде на від Білорусі. Rusiye ve Aqrusiyeniñ mahsus hızmetleri bu sene daa da faal olacaq, çünki em Ukraina, em NATO memleketleri talimlerniñ keçirileceginden qasevetini bildirdi. Mahsus hızmetler devletlerniñ menfaatını qoruğanını köstermege çalışacaq, çetel mahsus hızmetleriniñ añlaşmalarını aça. Ukrainlerni Rusiye ve Aqrusiye ziyaretlerinden vazgeçmege çağıralar. Bu kibi seyahatlarnıñ soñu facialı ola bile. Eski Ukraina adetine köre, ev kirişi qansernen yaraştırılsa, anda qudalarnı bekleyler. Şu sebepten evli olmağan qızlar içün yemişlerni cıyuv merasimi ayrıca emiyetli edi. Українського народу калина Ukraina halqı içün qanser evli olmağan qızlarnıñ timsali, qadınlar güzelliginiñ timsalidir. Evel ezelden qanserniñ qadın taqdirini ketirgenine işana ediler. Şunıñ içün qanser bayramı oraza bitkende Meryem ananı alğışlav kününde qızlar bir-birini ve evlerni qansernen bezete edi. Qızlar saba erte uyanıp, şeñ yırlar ile kilsege kete edi. Üyle yemegini aşap, qanserniñ esas çalını saylaylar. Adetke köre ondan yemişlerni qoparğan birinci qız dostlarından evel aqayğa çıqa. Qanser cıyuvı, şeñ bayram, şunıñ içün yemişlerni er kesten soñ qoparğanlar pek muğaymay. Я була майже остання. Soñkiler sırasında edim, anda aşıqmayıp çaptım, çünki inanam, Allah er kesge qazanğanını bere. Onıñ içün yavaş-yavaş barıp çıqtım ve, elbette ki, özüme deste qopardım. Звичайно, дуже хотіла. Elbette, pek istey edim, amma ekinci oldım. Zararı yoq, bir-birimizniñ artından kelermiz. Er kesniñ öz vaqtı bar. Qanser, yalıñız halq yaratıcılığından mecaz degil, bir sıra hastalıqtan ilâcdır. Mücizeviy yemişlerden damlanılğan çay suvuqlanmanı tedaviyley, immunitetni pekite, büyrek ve yürek hastalıqlarını devalay. Qanserden tatlı ve hoşaflarnı pişireler, börek ve tatlı yemeklerge qoşalar. А для того, чтобы калина Qanser bütün şifalı hasiyetlerini saqlansın dep, onı tek quru avada cıymağa kerek. Yemişlerni şemsiyelerinen qoparmaq ve olarnı bozmamaq lâzim.